Тахана хьайн беркатца вайна ма-гарра, хӀокхузахь цкъа а ца хилла долуш долу беркат, ниӀмат даьржина, газаца а, светаца а, накъаца а, маьждигашца а, массо а агӀор а, ахь хазнах санна, боккха дика болх бина тхуна. Дала Ӏалаш войла хьо, Дала беркаташкахь сов ваккхайла хьо. Вай хӀокху нохчойн къомах исс тукхамах цхьа тукхам ду ЧӀебарлойн тукхам. 200 эзар ца кхаччуш адам ду хӀокху тукхам чу догӀуш. 40 герга тайпанаш ду хӀокху ЧӀебарлойн тукхам юкъе догӀуш. Векалш бу хӀара вовшах кхеттаберш. Хьоьга хӀара лаам дӀабовзийта, иштта хьан беркатца хӀара ЧӀебарлойн район юхаматтахӀоттар хьашт долуш, хьоьга дехар деш вовшах кхетта ду тхан. Ахь 2026-гӀа шо Ламанан районан шо хир ду аьлла кхайкхина хиларе терра, хӀара исторически хилам хьоьгара чӀагӀдала, хьоьгара хила, хьоьгара гучудала лууш дара тхо, тхан дог тешна ду, хьоьга ца долуш хӀума а хир дац аьлла. Тхан махка да, тхан массара а лазам хьоьга дӀабовзийта вовшах кхетта ду-кх тхо. Хьан накъостий, тхан ницкъ ма кхаччу хила гӀортане а ду, хӀул тӀаьхьа а Дала мукъалахь кхин а совдовла а гӀортар ду-кх тхо, Делан пурбанца. Ахмад! Аллаху акбар!